Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ bon biˇ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ October pa 6 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ hoˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ ehˉ 26. Awˇ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, yawˇ hui Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui Beˍraˍkaˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Bon shiˉ lawˬ hk'oꞈ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ htaꞈ pa taw teˇ haˉ mvuh hk'a htiˇ zuhꞈ maˇ g'a ve, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ nyi kuiˬ kaꞈ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ poˍ awˬ leuˉ dawˇ nyi jaˇ leh, awˬ poˍ awˬ leuˉ dawˇ haˍ leh, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ca keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, caˇ maˇ mehˍ tuˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve saˍ laꞈ geh lo k'ai leh yawˇ ve haˍ kuiˬ ca hto piˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve, hpu law shi law kaꞈ chi hk'e te haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve, k'o chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, a loˇ dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve dawˇ nyi-a k'o, dawˇ k'ai kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a leh, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a, caˇ kaꞈ caˇ maˇ g'a, hpehꞈ bawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ saˍ laꞈ chi, oˇ hk'e k'o nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shawˉ pawˍ naꞈ htaˇ ngaˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh chaw ceh haˉ sheˍ chi ngaˬ ve kawˬ hawˇ chehˇ-a ve kaˍ laꞈ oˆ teˇ hpaˍ, kaˍ laꞈ oˆ teˇ hkeh le le miˬ chaˇ hk'oˆ lo zuhꞈ-e sheˍ htaˇ hehꞈ, nawˬ zuhꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ saˍ laꞈ hkawˇ na leh, saˍ laꞈ ve yehˬ jaˇ lo kaˍ laꞈ oˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, kaˍ laꞈ oˆ teˇ hpaˍ zuhꞈ ve htaꞈ yawˇ law-a ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ zuhꞈ law leh, kaˍ laꞈ oˆ zuhꞈ tuˬ law leh, teˇ haˉ ma kaˍ laꞈ oˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ, Hk'aˬ hk'e le, aˉ nyi haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ-aw laˇ k'oˆ piˇ htaˇ, A loˇ saˍ laꞈ-oˬ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ teˇ peuˬ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a. Teˇ hkeh htaꞈ sheh leh iˉ-a leh zuhꞈ-a k'o teˇ hkeh tu ve, oˇ ve teˇ hkeh tu-oˬ ve a teˇ pawˆ k'awꞈ zuhꞈ tuˬ k'awꞈ dawˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ zuhꞈ, k'awꞈ zuhꞈ gaˇ ve teˇ hkeh k'o zuhꞈ ve, tu gaˇ ve k'o teˇ hkeh k'o tu ve, zuhꞈ-a tuˬ-a teˇ te chehˇ ve hk'a peuˬ peuˬ zuhꞈ tuˬ te maˇ g'a. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ teˇ mi kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a taˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve kaꞈ chi hk'e le yoˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ponˬ-e g'a tuˬ awˬ pon kaˍ laꞈ oˆ htaꞈ zuhꞈ tuˬ te leh sheh iˉ g'a ve hk'e g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ hk'aw tu la gaˇ k'o k'awꞈ tu tuˬ yoˬ. Nawˬ sheh iˉ tuˬ maˇ loˍ loˍ-e te yawˇ hk'aw yawˇ zuhꞈ gaˇ ve ceuˬ kaꞈ zuhꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ sheh iˉ leh maˇ zuhꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, nawˬ maˇ sheh iˉ kaꞈ zuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui te leh hpiˍ k'ai g'a ve yoˬ, ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hpehˇ baˬ taˍ leh hpehˇ teh taˍ leh nyi taˍ ve maˇ heˆ k'o nawˬ kaꞈ te maˇ g'a, ngaˬ kaꞈ te maˇ g'a ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw ca keu taˍ k'oˆ leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ gawˇ lehˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ ve saˍ laꞈ chi yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ aˉ poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ poˬ dawˇ leuˉ jaˇ ve, kawˆ poˬ kawˆ leuˉ jaˇ ve, hkiˉ poˬ hkiˉ leuˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ tiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui taˇ pfuhˇ tiˍ taˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 1 te leh 30 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ awˬ co-e htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ awˬ co-e htaˇ, Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmonˍ chaw, Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ ca bawˆ tuˬ laˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshaˍhpaˆ chi ca dawˇ maˇ tawˆ. Hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le. Ca dawˇ maˇ tawˆ pa taw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Ca maꞈ chi ve htaꞈ nawˬ hui g'a bawˆ tuˬ mehˆ ngaˬ ceh tiˉ bawˆ tuˬ ve. Shawˉ pawˍ naꞈ k'o ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le te leh, oˇ canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ kuiˬ Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ lo nawˬ hui behˬ heh ma meuˇ leh liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'ai. Oˇ gaˬ k'o, nawˬ hui ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te zuhˬ hkui ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh, beˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ leh behˬ heh ma meuˇ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ hk'e liˇ te leh, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yonˍ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, oˇ kaˬ lo Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw, Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ oˇ Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'awˬ hpu hpoˆ bawˆ daꞈ leh, tiˇ pehˍ peuˬ law ceˇ. Yawˇ lehˬ maˇ g'a bawˆ bawˆ-e te leh, K'aˍleˍ lo shu bawˆ daꞈ ve htaꞈ ceh mui nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo, canˇ paˍ teˇ hpaˍ sho k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshaˍhpaˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo k'ai leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ g'awˆ ve shehˆ nyi hk'e maw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, Yawˇshaˍhpaˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Awˇ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, yawˇ hui Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ leh G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui Beˍraˍkaˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Beˍraˍkaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, chi pa taw leh, bon shiˉ lawˬ hk'oꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ htaˇ chiˇ mvuh tuˬ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon awˬ shiˉ teˇ G'uiˬsha hk'a biˇ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon shiˉ lawˬ hk'oꞈ hk'e le ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui te tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ, yawˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ hk'awꞈ ca leh G'uiˬsha geh ca ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ piˇ ve lawˬ. 1 Peˍtruˆ 5 ka neˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ jaˆ kaꞈ zuhˬ la maˇ g'a ve pa taw, taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka neˉ 25 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui te tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ htaˇ, a shu htaꞈ g'aˇ ca peu chehˇ le. Ngaˬ hui ve lawˇ paˇ paw liꞈ teˇ hpaˍ laˇ, ponˬ lonˉ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ laˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ laˇ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ e leh hkui tcuhˉ teh leh, caˇ tuˬ ce leh lawˬ hkawˇ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na g'a pfuhˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo yonˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ, G'uiˬsha geh lo k'ai leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ geh lo yaꞈ la leh maꞈ chi ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve, nawˬ hui g'a bawˆ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ hui awˬ hk'aw leh behˬ heh ma meuˇ leh k'ai, ngaˬ hk'aˬ hk'e te luˬ le ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o leh tuˆ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ g'a tuˬ ve heˆ laˇ naˉ, oˇ kaˬ lo chaw awˬ hk'aw leh chaw ceuˬ shehˆ ceuˬ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh hpoˆ leh hpawnˬ laˬ ve awˬ maˇ jaˇ ve awˬ ngaˇ shehˉ cawˬ ve awˬ yawˇ ve maꞈ moˍ yehˉ chi awˬ maꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ pon maˇ heˆ heˆ leh shu bawˆ daꞈ leh tiˇ pehˍ tuˬ ve ceh ca g'a mui nyi ve k'oˆ ve chaw, ca dawˇ nyi nyi k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ yonˍ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ behˬ heh ma meuˇ tcuh leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'ai tuˬ hk'e le te leh G'uiˬsha te tuˬ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ yawˇ chehˇ kuiˬ lo tawˆ e leh k'aˍ liꞈ teˇ maˬ lo ceh te nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e G'uiˬsha te ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hk'a hpehꞈ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ meuꞈ ve kaˆ ve chi ve ponˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ mehˇchawˇma htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ mehˇchawˇma htawˇ yonˍ ve pa taw awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ shaˍlonˍ chu jawˬ meuˇ chi maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ leh hk'a biˇ te biˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va ve k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ te biˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Beˍraˍkaˍ k'oˆ ve chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve ce lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon te piˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ ceˇ paˍ caꞈ ma hk'a biˇ yawˇ hui k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇshaˍhpaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ nyi nyi chaw chi ma ma shehˆ nyi g'a g'awˆ ve ceˇ. Shehˆ nyi g'a g'awˆ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ ma ma ca cawˬ tuˬ heˆ le. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh Yoˇshaˍhpaˆ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh Yoˇshaˍhpaˆ geh G'uiˬsha chehˇ ve tehꞈ shu shiˍ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ yawˇ htaꞈ ca bawˆ la maˇ haˆ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ co-e htaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te g'a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:18 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chiˇ mvuh ve ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lawˬ teˇ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'o taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw haˉ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e kuiˬ g'a chehˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shiˉ tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ peuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cawˬ laˇ tawˆ laˇ peuˬ k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ chi awˬ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bvuhˬ tawˆ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve htaꞈ g'aw nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Yoˇshaˍhpaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e ngaˬ hui htawˇ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw bon shiˉ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la puiˉ le k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve lawˬ hk'oꞈ lonˉ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ keu biˇ taˍ ve kawˆ hkehˇ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ keu taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ ca chiˇ piˇ la ve laꞈ shawˍ htiˆ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, bon shiˉ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve hk'e le awˬ bon biˇ shiˉ biˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˉ peuˬ ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ te k'ai chehˇ taˍ peuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ te k'ai tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ kanˉ te ve teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, tcuhˉ k'ehꞈ awˬ tcuhˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ kaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ k'ehꞈ tcuhˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ zuhꞈ paˍ zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ htaˇ kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ hkui kanˉ te tuˬ gu chehˇ leh te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, miˇ yaˇ hu g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ cawˬ la tuˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpuˇ tcuh laˇ. Paw sha jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ leuˆ k'ai lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leh, haˍ g'awˇ jaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ lawꞈ lawꞈ ve, haˍ jaˇ ve g'awˇ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpuˇ tcuh laˇ. Teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˇ yaˇ yehˬ hk'a htaꞈ hpaˆ daꞈ leh vuiˇ hkui lo kanˉ g'a te ve chaw yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ hk'a hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Naˬ gu ve chaw teˇ g'aˇ le na la hkehˇ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ gu tuˬ ve hpu shi maˇ cawˬ leh dawˇ maˇ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le k'awꞈ chehˇ sha leh k'awꞈ na la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve kehˉ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ka te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve k'o hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve bon shinˉ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.